Okey. Nampak, up, jatuh. Sebelum mula, tekan subscribe, lonceng. Thank you. Hello guys, kembali lagi di SG Channel Sepilar Gipun. Okey guys, hari ini saya makan mangga. Mangga yang kita ada masih muda dan dia masih rangup. Kamu bayangkanlah dia punya rasa kalau masih rangup kan. Okey guys, tadi saya ada bikin tiga jenis lada. Yang pertama ini lada kicap, macam biasalah kan. Yang kedua lada potong, ada bawang putih. Macam mana? Mesti kamu tertanya-tanya kan? Okey, kamu tengok video ni sampai habis ah. Nanti saya tunjuk macam mana cara saya makan bawang putih dengan lada potong ni. Okey. Yang ketiga ini lada belacan. Sebenarnya terlampau banyak belacan saya terbikin tadi, jadi tiada nampak lada sama garam dia, monopoli sudah ni belacan. Okey guys, tanpa membuang masa, mari kita makan. Okey guys, yang pertama kamu mesti ada pisau. Jadi cara dia kita potong, buka kulit dia dulu. Ada banyak cara buka kulit lah. Ada yang dari atas, ada yang dari bawah, ada yang pusing saja. Kalau di kampung kan, saya tidak buka kulit mangga ni. Makan ja. Okey guys, ini yang pertama. Lada kicap kita kacau-kacau dulu. Mau tengok ni. Terus kamu kebihis ni kan, nampak? Teliru terus. Okey, pertama kita cuba makan ini. Gaul-gaul dia dulu. Okey, ini dia. Okey, inilah yang saya makan sekarang ni, lada kicap. Ni lada saya ada campur bawang putih, belacan, kicap. Okey. Lada kicap sudah selesai. Sekarang kita cuba yang kedua, yaitu mangga belacan. Main pantas, guys, potong kulit. Kalau tidak, aku kehabisan tu lada. Begitulah tu kan kalau makan ramai-ramai. Okey. Okey, guys, ini dia lada belacan. Sebenarnya ni lada kan tidak menjadi bah ni, dia terlalu banyak belacan. Bah pun saya akan tetap tunjukkan sama kamu macam mana kesedapan dia. Okey guys, tengok ni. Tidak sedap, masin. Eh, berpeluh sudah ya. Pedas bah. Masin sangat oh. Okey guys, seterusnya yang terakhir. Kita cuba resepi mangga bawang. Mangga bawang putih kah? Macam saya bilang tadi, kalau mau buka kulit mesti cepat, kalau tidak kehabisan lada. Okey. Okey guys, lepas sudah kamu bala begini, cara dia, ambil lada potong tadi ni, kasi masuk. Kalau mau padas, kasi banyak lah. Saya begini pun cukup pedas sudah. Lepas tu letak bawang. Lepas tu letak belacan. Sudah tu aku letak kicap. Okey. Up, jatuh. Ayah, jatuh. Astaga. Ulang, ulang, ulang. Okey, ulang lagi. Okey, first kamu letak lada. Letaklah jumlah lada yang kamu mau. Kalau mau pedas, kasi banyak lada. Lepas tu letak ni bawang putih. Saya suka bawang putih, jadi saya kasi banyak bawang putih. Lepas tu saya letak belacan. Letak begini. Okey, tuang kicap. Okey, beginilah hasil dia. Lepas sudah tuang kicap, tinggal kamu tutup macam burger. Then, makan. Berpeluh sudah saya, guys. Okey, guys. Saya kepedasan sudah, oh. Baru tiga biji saya makan tadi. Tiga biji baru bah. Sayang, oh. Saya mau makan lagi bah ni, tapi kepedasan sudah saya. Dah larat sudah. Saya tidak dapat kasi terus sudah di video. Jadi, sampai di sini sajalah video ni kali ya. Yang ni, nah, kamu makan lah ni. Dah dapat habis sudah. Okey guys, jangan lupa subscribe, like, share video ni. Okey guys, bye-bye. Bye-bye.